Anda suka tertawa? Dan apakah Anda orang yang suka bercanda? Bersama teman, saudara, berikut saya akan membuat sebuah tutorial atau bagaimana caranya membuat sebuah suara yang lucu seperti suaranya Google Assistant atau suara Google yang lain. Pembuatan suara ini tanpa aplikasi, langsung dari Google. Seperti suara ini. Assalamualaikum sahabat mancing dan saudaraku semua, apakah kalian sudah mancing? Kalau ya jangan lupa sarapan dan minum ya. Bagaimana? Terdengar sangat-sangat membuat orang tertawa atau membuat orang tersenyum? Simak kelanjutan videonya sampai habis. Halo sahabat mancing, berjumpa lagi hari ini dengan channel saya, Sayuh Lagi. Oke sahabat mancing, hari ini saya akan membuat sebuah tutorial bagaimana cara membuat suara yang lucu seperti suara Google Assistant atau suara Google yang lain. Jadi nanti suara ini Anda bisa kirim ke teman saudara Anda agar bisa tersenyum sahabat mancing. Karena membuat orang tersenyum adalah sebagian dari iman dan pastinya akan mendapat pahala. Bukan begitu sahabat mancing? Oke, pembuatan suara ini asli tanpa aplikasi. Di sini langsung kita memakai Chrome dari Google. Nah, di sini sudah tertera bagian halamannya, halaman suara teks. Di sini ada bagian kolom isi teks. Di sini bagian pilih bahasa. Nanti apa yang kita pilih bahasanya itu maka akan keluar sesuai bahasa yang dipilih. Seperti itu. Dan mari kita coba langsung isi teks di sini yang nantinya akan menjadi sebuah suara yang sangat lucu untuk didengarkan. Kita coba membuat sapaan kepada sahabat mancing. Dan seperti ini contohnya, kemudian kita pilih bahasa Indonesia. Karena kita sebagai orang Indonesia, kita pilih bahasa Indonesia. Kemudian kita langsung klik submit. Tunggu prosesnya, nanti akan keluar di bagian bawah hasilnya. Kita tunggu. Biasanya proses lah, ini adalah hasilnya. Di sini ada bagian bermain atau unduh. Untuk mendengarkan suara, kita klik bagian bermainnya dulu. Halo sahabat mancing, apakah Anda sudah mancing? Kalau iya jangan lupa makan dan minum. Bagaimana sahabat mancing? Asik untuk didengarkan. Sorry sahabat mancing, di bagian teks sahabat saya salah menulis bagian sahabat. Jadi suara Google-nya ikut-ikutan seperti itu. Jadi kalau Anda sudah menulis teksnya dan hasilnya sudah keluar,
Kalian tinggal unduh di bagian klik unduh saja. Nanti akan otomatis keluar di bagian galeri Anda. Ini sudah ada tulisan download selesai, dan kalau Anda ingin mengeceknya, kita out dulu. Kemudian kita ke galeri file manager, dan di sini di bagian musik ini sudah ada bagian atas sendiri. Ini adalah hasil-hasil rekaman saya yang lain. Kita cek suaranya langsung. Halo sahabat mancing, apakah Anda sudah mancing? Kalau iya, jangan lupa makan dan minum. Ini adalah hasilnya sahabat mancing. Lalu kita coba lagi dengan suara-suara yang lain. Kita kembali. Oh ya sahabat mancing, jangan lupa kalau melihat video ini, posisikan rotasi HP-nya dimandikan agar menjadi horizontal, nanti agar video terlihat jelas. Kita berikan atau kita membuat teks atau suara yang lain juga untuk sahabat mancing atau untuk keluarga. Ini contoh untuk keluarga kalian. Nah, seperti yang tadi, kita langsung di bagian submit dan tunggu hasilnya. Hasilnya sudah keluar, kita cek dengan memplaynya. Assalamualaikum saudaraku, semoga semua selalu diberikan kesehatan dan rezeki lancar. Seperti itu sahabat mancing, dan pastinya di sini Anda sudah paham karena di sini saya jelaskan dengan detail. Kalau sudah hasilnya keluar di sini bagian sini, kita langsung klik unduh, nanti akan otomatis tersimpan di galeri Anda atau file manager Anda. Oke sahabat mancing, terima kasih sudah menonton video tutorial membuat suara yang asik didengar, yang pastinya lucu, membuat orang tersenyum. Karena membuat orang tersenyum itu akan mendapatkan pahala, seperti itu. Terima kasih sahabat mancing, semoga tutorial ini bermanfaat, dan share video saya kalau menurut Anda video hari ini sangat menghibur dan sangat bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan subscribe yang belum. Kalau Anda ingin mendapatkan notifikasi dari video-video saya selanjutnya, Anda tinggal mengklik tombol loncengnya. Nanti otomatis setelah saya upload video, Anda akan mendapatkan notifikasi. Terima kasih guys. Salam Angler Nusantara. Semoga terhibur. Salam satobi. Salam jambo.